Mɛ ce tóɖó mǐtɔn lɛ́ɛ, mi kúdó lěhwenu. Égbé nyí Aklúnɔzán gbe, azǎn 18gɔ́ ɔ́ gbe ɖo kɔ́nyasun ɔ́ mɛ. Mi mɛ e nyí agbo xwé gbe tɔn lɛ́ɛ bó ɖó asú alo bó ɖó asi, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó xomɛsin kpɛɖé ná wá asú kpó asi kpó tɛ́ntin ɖo égbé sín azǎn gbe. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alo hwɛ ma ɖó asi ǎ, égbé sín azǎn gbe ɔ́, a mɔ ɖɔ jí ɖó jlǒ towe lɛ́ɛ bǐ ɔ́ wɛ nyí ɖɔ jí ɖó a nǐ mɔ mɛ e ná yí wǎn nú we ɔ́. Mǐ ka ná ɖɔ ɖɔ akwɛ́ sín akpáxwé a ɖǒ ná bló dɛ̌dɛ̌. Ɖó planète e ylɔ́ Mercure ɔ́, planète énɛ́ ɔ́, é nɔ zɔ́n bɔ è nɔ mɔ akwɛ́ ɔ́ ganjí. Mɔ̌ jɛ́n é nɔ lɛ́ vɔ́ dó alɔ nukúnmɛ nú mɛ bɔ è nɔ zán akwɛ́ gbɔn wutuwutu ɔ́ nɛ́. Mi mɛ e ka nyí Bélier lɛ́ɛ ɔ́, akwɛ́zínzán wutuwutu ɔ́ é ɖó víví nú mi, hǔn hwɛ ní bló dɛ̌dɛ̌. Hwɛ mɛ e ka nyí Bélier ɖokpó ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we ɖɔ jí ɖó lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé, a nǎ ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ égbé ɔ́, han mǐtɔn e è nɔ ylɔ́ ɖɔ mantra lɛ́ɛ wɛ a nǎ se, bɔ é ná wa ɖagbe nú we ɖo gbɛzán towe mɛ. Mǐ ka ná ɖɔ nú hwɛ mɛ e nyí Bélier ɔ́ ɖɔ jí ɖó azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, a nǐ tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó mǐ kún mɔ wǔvɛ́ ɖé nú we dín ɖo égbé sín azǎn gbe ó. Linlin towe lɛ́ɛ gěgé ná nyí wiwa. Wěkwín a ka ná zán wɛ wěkwín 41gɔ́ ɔ́. Mi mɛ e nyí agbo zunkanmɛ tɔn lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ jí ɖó mi mɛ e ɖó asú alo mi mɛ e ɖó asi ɔ́, mǐ mɔ ɖɔ jí kɔndókpɔ́ ɖe asú kpó asi kpó tɛ́ntin. Vǐví ɖe nú mi. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó égbé din ɔ́, a nǎ ɖibla kpé mɛɖé, bɔ mɛ mɔ̌hunkɔtɔn a ka kpíkpé wɛ lě tlóló ɔ́, nǔ towe nukɔntɔn wɛ ná nyí ɖɔ jí ɖó nɛ̌ mi ná bló gbɔn bó ná nɔ kpɔ́ sín zǎnzǎn jɛ gbada. Mǐ ka ná ɖɔ nú we ɖɔ planète e ylɔ́ ɖɔ Vénus ɔ́, planète mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́, é ɖo ɖiɖɔ ɖɔ jí ɖó mɛ e nyí famille towe, mɛ e nyí tɔ́ nú we, mɛ e nyí nɔ nú we, alo mɛ e nyí fofó alo dadá nú we ɔ́, mɛ mɔ̌hunkɔtɔn ɖokpó ná ɖɔ émí ná ná we akwɛ́ ɖo égbé sín azǎn gbe. Bó ka ná ɖɔ nú we ɖɔ jí ɖó lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, a nǎ ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ. Mǐ wá azɔ̌ towe sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we ɖɔ jí ɖó égbé sín azǎn gbe ɔ́, nǔ e a ɖǒ linlin tɔn lɛ́ɛ bǐ xwíí ɖo azɔ̌ alo ajɔ̌ towe sín akpáxwé ɔ́, nǔ mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́, é ná nyí kpikpa we tɔ́. Wěkwín a ka ná zán wɛ nyí 19gɔ́ ɔ́. Mi mɛ e nyí we ɖo bǔ lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó hwɛ mɛ e ɖó asú alo hwɛ mɛ e ɖó asi ɔ́, è ɖo ɖiɖɔ jí hwɛ ní tɛ́nkpɔ́n bónú fífá ní wá hwɛndo towe mɛ, bónú nǔvɛ́ dó asú towe, nǔvɛ́ dó asi towe ɔ́, hwɛ ní ɖe sín ayi towe lɛ́ɛ mɛ. Bó ka ná ɖɔ nú hwɛ mɛ e nyí Gémeaux, bó ma ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí a nǐ tunwun ɖɔ jí ɖó a nǎ kpé mɛɖé ɖo égbé sín azǎn gbe, famille mɛ, éeǒ, toxo mɛ, awǎjijɛ ɖé sín akpáxwé, fínɛ́ a nǎ kpé mɛ e ná nyí asú nú we alo mɛ e ná nyí asi nú we ɔ́ ɖe ɖo égbé sín azǎn gbe. Mǐ ka ná ɖɔ nú ɖokpó mitɔn e nyí Gémeaux lɛ́ɛ ɖo akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, mǐ mɔ ɖɔ jí ɖó wǔvɛ́ ɖěbǔ tlɛ ɖe ɖo akwɛ́ sín akpáxwé nú mi ɔ́, wǔvɛ́ énɛ́ ɔ́, mi ná mɔ solution ná ɖo égbé sín azǎn gbe. Bó ka ná ɖɔ hwɛ mɛ Gémeaux ɔ́, ɖɔ jí lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, mǐ mɔ ɖɔ jí è ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ, ɖó planète Jupiter é ɖo ɖagbe wa nú mɛ wɛ. Có mǐ ná ɖɔ nú we ɖɔ akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, linlin towe lɛ́ɛ, nǔ e a lɛ̌n bó ná bló ɔ́, nǔ mɔ̌hunkɔtɔn a nǎ kpé bó ná nyí bǐblótɔ́. Tlala hwɛ mɛ e ɖo azɔ̌ wa nú hwɛɖée wɛ, bɔ é má nyí ɖɔ jí ɖó mɛɖé sín kannumɔ a nyǐ ǎ, nǔ mɔ̌hunkɔtɔn a nǎ kpé bó ná nyí bǐblótɔ́ bɔ ɖagbe ná tíin nú we. Wěkwín a ka ná zán wɛ nyí 25gɔ́ ɔ́, é wɛ a nǎ zán. Mi mɛ e ka nyí Cancer lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ jí ɖó planète ɖěbǔ ɖe égbé bó ɖo tagba dó nú asú kpó asi kpó wɛ ǎ. Kɔndókpɔ́ ɖe, fífá ɖe. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú we ɖɔ jí a nǎ kpé mɛɖé, bɔ mɛ mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́, a nǎ mɔ ɖɔ jí ɖó nukɔn yi mɛ ɔ́, ɖagbe ná tíin nú mi, bɔ awǎjijɛ ná nɔ hwɛndo mitɔn mɛ. Hwɛ mɛ e ka nyí Cancer, bó ɖo gbe ce se wɛ din ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we ɖɔ planète e è ylɔ́ ɖɔ Uranus ɔ́, é ná zɔ́n bɔ nukɔn yi ná tíin nú we ɖo akwɛ́ towe sín akpáxwé, bɔ nǔ e a lɛ̌n bó ná bló kpó akwɛ́ kpó ɔ́, a nǎ kpé bó ná nyí bǐblótɔ́. Lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná mɔ ɖɔ jí mɛ e nyí Cancer lɛ́ɛ ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ ɖo égbé sín azǎn gbe. Bó ka ná ɖɔ nú we ɖɔ azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, a nǐ tunwun kpowun ɖɔ jí nǔ gěgé ná ɖɔ émí ná ɖyɔ́, walɔ gěgé ná ɖyɔ́ ɖo azɔ̌ towe sín akpáxwé, ní má ka nyí nǔ bó ná kpácá we ó. Wěkwín a ka ná zán wɛ nyí 54, nú hwɛ mɛ e já xo loterie ɔ́ nɛ́. Mi mɛ e ka nyí kinnikínní bɔ mǐ ylɔ́ ɖɔ Lion lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó mi ná tunwun ɖo asú kpó asi kpó tɛ́ntin ɔ́, planète e è ylɔ́ ɖɔ Jupiter ɔ́, planète énɛ́ ɔ́, é ná dɔn kɔndókpɔ́ ɖó asú kpó asi kpó tɛ́ntin bɔ fífá ná tíin nú mi. Hwɛ mɛ e ma ka ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, è ɖɔ jí ganxixo élɔ́ mɛ din ɔ́, má gbɔn dě, má wa lě, má bló lě, bɔ è mɔ we kpó mɛ lě kpó égbé, sɔ è mɔ we kpó mɛ ɖěvo kpó ɔ́, è ɖɔ hwɛ ní jɛ mɛ bǐ xwíí, bó tunwun ɖɔ jí bɛ́ sín égbé émí jɛ mɛ jɛ́n wɛ ɔ́, mɛ e ná nyí asú nú émí alo mɛ e ná nyí asi nú émí ɔ́, émí ná nyí mɛ mɔ̌hunkɔtɔn kpétɔ́. Planète e ka ylɔ́ Saturne ɔ́ ɖiɖɔ nú we ɖɔ jí hwɛ ní bló dɛ̌dɛ̌ nú akwɛ́zínzán, akwɛ́zínzán tawun, bɔ a nǎ ɖo akwɛ́ ɖé tɔ́n wɛ, sans ma lin tamɛ kpɔ́n ɔ́, hwɛ mɛ e nyí Lion ɔ́ bló dɛ̌dɛ̌ ná, ɖó égbé sín azǎn gbe ɔ́, akwɛ́ ɖě a ɖo mimɔ gbɔn wɛ ɔ́, é ná fyɔ́n we kpɛɖé. Bó ka ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó, ényí lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, hwɛ ní tɛ́nkpɔ́n bó gbɔjɛ́. Gbigbɔjɛ́ wɛ ná zɔ́n bɔ a nǎ ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ. Hǔn égbé nyí dimanche ɔ́, gbɔjɛ́ ɖo xwé towe gbe, é ná wa ɖagbe nú we. Hwɛ mɛ e nyí Lion ɖokpó ɔ́, mǐ ka ná ɖɔ nú we ɖɔ jí ɖó azɔ̌ towe sín akpáxwé ɔ́, a nǐ tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó nǔ ɖěbǔ ɖě émí ná ɖɔ émí ná bló, bɔ é má ná nyí nǔ bó ná nyí nǔ bó ná xwe tɛ́ ǎ, bɔ émí ná ɖo zǐngídi jí ɖo azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, nǔ mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́, nǔ cikɔ jɛ́n ná zɔ́n bɔ émí ná jó nǔ mɔ̌hunkɔtɔn dó. Wěkwín a ka ná zán, é wɛ nyí wěkwín 50gɔ́ ɔ́, é wɛ a nǎ zán bɔ ɖagbe ná tíin nú we. Mi mɛ e nyí nyɔ̌nu ɖo alɔ jí lɛ́ɛ, mi mɛ e nyí Vierge lɛ́ɛ nɛ́, mǐ ná ɖɔ nú hwɛ mɛ e nyí Vierge bó ɖo gbe ce se wɛ ɔ́, ɖɔ jí ɖó a nǐ tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó hwɛ mɛ e ɖó asú alo hwɛ mɛ e ɖó asi ɔ́, linlin towe bǐ xwíí ɔ́ wɛ nyí ɖɔ jí ɖó ɖěe a nǎ bló gbɔn, bɔ asú towe ma ná ɖo cícɔ́ we wɛ hwebǐnu ǎ, alo asi towe ma ná ɖo cícɔ́ we wɛ hwebǐnu ǎ, é wɛ ɖo linlin towe nyí wɛ ɖo ganxixo élɔ́ mɛ. Bó ka ná ɖɔ hwɛ mɛ ma ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, bó ná ɖɔ nú we ɖɔ égbé sín azǎn gbe ɔ́, mɛ e ná nyí asú nú we alo mɛ e ná nyí asi nú we ɔ́, hwɛ ní tunwun kpowun ɖɔ jí émí ná jɛ tamɛ mɔ̌hunkɔtɔn lin jí, bɔ é kún sɔ́ ná nɔ linlin mɛ nú émí ó. Tlala, a ka ná mɔ ɖɔ jí mɛ e kpó émí kpó ko tɔ́n ɖé, mɛ e kpó émí kpó ko nɔ kpɔ́ bɔ mi jó miɖée dó ɔ́, mɛ mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́, é ná ɖibla lɛ́ wá gbɛzán towe mɛ ɖo égbé sín azǎn gbe. Planète e ka ylɔ́ ɖɔ Mercure ɔ́, planète mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́, é ná dɔn wǔvɛ́ kpɛɖé wá nú nɔví mǐtɔn e nyí Vierge lɛ́ɛ ɖo égbé. Mǐ ka ná ɖɔ mi ɖɔ jí mi ní bó bló dɛ̌dɛ̌ nú akwɛ́zínzán. Mǐ ka ná ɖɔ kpowun ɖɔ jí ɖó ényí azɔ̌ sín akpáxwé wɛ ɔ́, a nǐ tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó nǔ e a nǎ bló gbɔn bɔ azɔ̌ towe ɔ́ nukɔn yi ná tíin ná é wɛ a nǎ lin kpɔ́n. Hǔn nǔ ɖěbǔ ɖě è nǎ sɔ́ wá bɔ é ná nyí azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, hwɛ ní ɖó tamɛ linlin ɖagbe ɖé jí ɔ́, é ná nyí nukɔn nú we. Wěkwín a nǎ zán wɛ nyí wěkwín 9gɔ́ ɔ́. Mi mɛ e ka nyí nǔdágan lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó hwɛ mɛ ma ɖó asú, alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, a nǎ tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó égbé sín azǎn gbe ɔ́, a nǎ kpé mɛɖé, bɔ mɛ mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́, linlin towe bǐ xwíí ɔ́ nyí ɖɔ nɛ̌ mǐ ka ná bló gbɔn bó ná nɔ kpɔ́, nɛ̌ mǐ ná bló gbɔn bó ná da mǐɖée, bɔ ényí ɖɔ jí mǐ ná bló mariage ɔ́, énɛ́ ɔ́ ná jɛ linlin towe nyí jí ɖo ganxixo élɔ́ mɛ. Bó ka ná ɖɔ hwɛ mɛ ka ɖó asú alo hwɛ mɛ ɖó asi ɔ́, ɖɔ jí ɖó nǔ e a ma lɛ́n ǎ, alo xó e a ma lɛ́n ǎ, a nǎ ɖɔ nú asú towe alo asi towe, bɔ énɛ́ ɔ́ ka ná dɔn tagba nú mi, hǔn hwɛ ní bló dɛ̌dɛ̌. Mǐ wá akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó wǔvɛ́ kpɛɖé ná tíin nú we ɖo akwɛ́ sín akpáxwé ɖo égbé. Amɔ̌, a ɖǒ jiɖiɖe ɖó hwɛɖée wú ján wɛ ɔ́, nukɔn yi ná tíin nú we. Lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná mɔ ɖɔ jí ɖó xomɛsin ɔ́, é ná sukpɔ́ kpɛɖé. Nǔ e è nɔ ylɔ́ ɖɔ découragement, bɔ lanmɛ mɛtɔn bǐ kún nɔ gbɔjɛ́ bɔ è ma sɔ́ nɔ ba bó ná bló nǔɖé ǎ, é ná sukpɔ́, nɔví mǐtɔn e nyí Balance lɛ́ɛ. Hwɛ mɛ e ka nyí Balance bó ɖo gbe ce se wɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó a nǐ tunwun ɖɔ jí ɖó nukɔn yi ná tíin nú we ɖo azɔ̌ towe sín akpáxwé ɔ́, hwɛ ɖésú a nǎ cí te ɖó hwɛɖée wú wɛ. É nɔ ná zɔ́n bɔ ɖagbe yi ná tíin nú we. Fífá ná tíin nú we bɔ kɔndókpɔ́ ɔ́, azɔ̌ towe tɔn kpó hwɛ kpó ɔ́, é ná nyí ɖokpó ɔ́, bɔ nukɔn yi ná tíin nú hwɛ mɛ e nyí Balance ɔ́. Wěkwín a ka ná zán wɛ wěkwín 30gɔ́ ɔ́. Mi mɛ e ka nyí Scorpion lɛ́ɛ ɔ́, bɔ mǐ ylɔ́ ɖɔ hɔnkléklé ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ planète ɔ́ ylɔ́ ɖɔ Vénus ɔ́, planète énɛ́ ɔ́, é ná dɔn kɔ ɖó kpɔ́ nú asú kpó asi kpó lɛ́ɛ bɔ mɛɖée gbe sise, è nɔ ɖɔ hwɛ sɔ́ kɛ mɛ ɔ́, é ná sukpɔ́ nú mi mɛ we lɛ́ɛ. Bó ka ná ɖɔ hwɛ mɛ e nyí Scorpion ɔ́, bó ɖo gbe ce se wɛ din bó ma ɖó asú, alo bó ma ɖó asi ǎ, ɖɔ jí a nǎ kpé mɛɖé bɔ tlóló mɛ ɔ́ kpé yɛ lě ɔ́, wǎn yíyí ɖokpó ɔ́ ján mi ná ɖó nú miɖée. Mǐ wá akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ hwɛ ɖésú ɖɔ jí hwɛ ní bló dɛ̌dɛ̌, má ma a nǎ bɛ́ akwɛ́ ɖó nǔ e ma tíin ǎ mɛ, alo nǔ e vɛ́ axi ɔ́, a nǎ yi xɔ, bɔ é ná mɔ ɖɔ jí nǔ kpikpɔ wɛ é nyí, có wɛ mi ɖo xixɔ wɛ nú axivɛ́nu. Bó ka ná ɖɔ nyi ɖɔ jí ɖó lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, hwɛ mɛ e nyí Scorpion ɔ́, a nǐ tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó nǔ ɖokpó ɖě a nǎ bló bɔ é ná nyɔ́ nú we ɔ́, é wɛ nyí ɖɔ jí ɖó a nǐ ɖó linlin ɖagbe ɖó gbɛzán hwɛ ɖésú tɔn mɛ. Linlin ɖagbe ɖó hwɛ ɖésú é ná zɔ́n bɔ nǔ e yovó ylɔ́ ɖɔ pensée positive ɔ́, é ná zɔ́n bɔ nukɔn yi ná tíin nú we. Mǐ ka wá azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, a nǐ tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó a nǐ cɔ́ hwɛɖée, bó bló dɛ̌dɛ̌, bónú nǔ e è nɔ ylɔ́ ɖɔ négligence, vɛ̌ dó nǔ ɔ́, hwɛ ní ɖe nǔ mɔ̌kɔtɔn sín azɔ̌ towe sín akpáxwé. Énɛ́ ɔ́ ná zɔ́n bɔ azɔ̌ ɔ́ ná ɖó nukɔn yi. Wěkwín a ka ná zán wɛ nyí wěkwín 12gɔ́ ɔ́. Mi mɛ ka nyí gǎdátɔ́ bɔ mǐ ylɔ́ Sagittaire lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ hwɛ mɛ e ɖó asú alo hwɛ mɛ e ɖó asi ɔ́, mi ná tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó fífá ná tíin nú asú kpó asi kpó lɛ́ɛ bɔ kɔndókpɔ́ ná tíin ɖo mi tɛ́ntin. Có hwɛ mɛ e ka ma ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó a nǐ tunwun ɖɔ jí ɖó ganxixo élɔ́ mɛ din ɔ́, émí ma lɛ́ vɔ́ ɖo tamɛ lin wɛ dín ó, émí lɛ́ gbɔjɛ́ kpɛɖé ɖo wǎn yíyí sín akpáxwé ɔ́, mǐ kún mɔ nǔ ɖagbe ɖěbǔ nú we ó. Ɖokpó mitɔn e ka nyí Sagittaire lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ jí ɖó akwɛ́ sín akpáxwé ɖésú ɔ́, nǔ gěgé ná ɖyɔ́ ɖo akpá énɛ́ ɔ́ xwé. Hǔn nǔ e mi ná tunwun kpowun ɔ́ wɛ ɖɔ jí ɖó akwɛ́ sɔ́ nyi gbě ɔ́, mi ná bló dɛ̌dɛ̌ ná. Akwɛ́zínzán ma lin tamɛ kpɔ́n, mi ná bló dɛ̌dɛ̌ ná. Má ma é ná vɛ́ wǔ nú mi kpɛɖé. Bó ka ná ɖɔ hwɛ mɛ nyí Sagittaire ɖokpó ɔ́ ɖɔ jí ɖó lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, nǔ e a nǎ ɖu ɔ́ bǐ ɔ́, ní nǔ ɖé ná wa ɖagbe ɖo gbɛzán towe mɛ ɔ́, nǔ e ná wa ɖagbe ɖo lanmɛ nú we ɔ́, é wɛ a nǎ ɖu. Amɔ̌ mɔ̌ lě ɔ́ nǎ ɖu, mɔ̌ lě ɔ́ nǎ ɖu ɔ́, é kún nyɔ́ nú we ó. Mǐ ka wá azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó nukɔn yi ná tíin ɖo azɔ̌ towe sín akpáxwé, bɔ hwɛ kpó gǎn towe lɛ́ɛ kpó, alo mɛ e kpa acɛ nú we lɛ́ɛ kpó ɔ́, mi ná ɖó linlin ɖagbe ɖokpó ɔ́, bɔ nukɔn yi ná tíin nú we, bɔ è nǎ lɛ́ vɔ́ yí wǎn nú we gɔ́ ná. Wěkwín a nǎ zán wɛ nyí wěkwín 11gɔ́ ɔ́. Mi mɛ e ka nyí Capricorne lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ sun ɔ́ ɖo ɖiɖɔ ɖɔ jí mi ní hun nukún. Sun ɔ́, é ɖo ɖiɖɔ ɖɔ mi ní hun nukún, ɖó asú kpó asi kpó tɛ́ntin ɔ́, fífá ná tíin nú mi ɔ́, hwɛ ɖésú wɛ ná zɔ́n. Nǔ e a ma sixú bló ǎ, a nǎ tunwun; nǔ e a ka hɛn ɔ́, a nǎ tunwun. Énɛ́ ɔ́ wɛ ná zɔ́n bɔ ɖagbe ná tíin nú we. Amɔ̌ éeǒ, nǎ bló lě nú we, nǎ wa lě nú we bɔ a ma ɖo bǐbló wɛ hwɛndo towe mɛ ǎ. É nɔ ná zɔ́n bɔ tagba ná sukpɔ́ ɖo hwɛndo towe mɛ. Bó ka ná ɖɔ hwɛ mɛ nyí célibataire ɔ́ ɖɔ jí ɖó a nǐ tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó asú sín akpáxwé alo asi mimɔ sín akpáxwé ɔ́, dandan mɛ ɔ́, a ɖo linlin énɛ́ ɔ́ ɖó wɛ, bɔ è ka ɖɔ jí é kún sɔ́ ná lín nú we ó. Bó ka ná ɖɔ nú hwɛ ɖokpó ɔ́ nyí Capricorne ɔ́ ɖɔ jí ɖó akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, wǔvɛ́ kpɛɖé ná tíin nú we ɖo égbé sín azǎn gbe. Mɛ̌ nǔ ɖokpó ɖě a nǎ tunwun kpowun ɔ́, akwɛ́ bɛ́ ɖó nyi gbě, alo è nǎ xɔ nǔ e ma tíin ǎ, alo nǔ e ma kpé, nǔ e ma sixú bló ǎ, è nǎ ɖɔ émí ná bɛ́ akwɛ́ ɖ'é mɛ ɔ́, nǔ mɔ̌kɔtɔn wɛ ní bló dɛ̌dɛ̌ ná. Nú hwɛ mɛ nyí Capricorne ɔ́ nɛ́. Capricorne ɖokpó ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó ní mǐ wá lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, mǐ mɔ ɖɔ jí mi ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ, bɔ nǔ ɖokpó ɖě ná dó tagba nú mi ɔ́ wɛ nǔ cikɔ ɔ́, nǔ ná nɔ ya cikɔ nú mi ɖo égbé sín azǎn gbe. Hǔn mi ní gbɔjɛ́ kpɛɖé, bó ka ná ɖɔ ɖɔ jí azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, a nǐ tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó hwɛ mɛ nyí Capricorne ɖo gbe ce se wɛ ɔ́, nǔ ɖěbǔ ɖé ná wá gɔ̌n towe, nǔ ɖěbǔ ɖé ná sɔ́ wá nú we ɔ́, xɛsi ní ma ɖi we ɖo azɔ̌ énɛ́ ɔ́ kɔn ó. Hwɛ ní ɖó jiɖiɖe bó tunwun ɖɔ jí ɖó émí ná bló nú mɛ ɔ́ bɔ é ná víví n'i. Wěkwín a ka ná zán wɛ nyí 25gɔ́, 25gɔ́, é wɛ a nǎ zán bɔ ɖagbe ná tín nú hwɛ mɛ e nyí Capricorne ɔ́. Mɛ e ka nyí Verseau lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ hwɛ mɛ e ɖó asú alǒ hwɛ mɛ e ɖó asi ɔ́, bó ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó a nǐ tunwun ɖɔ jí ɖó fífá ná tín ɖo asú kpó asi kpó tɛ́ntin, kɔndókpɔ́ ná tín nú mi. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alǒ hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú we ɖɔ jí ɖó égbé sín azǎn gbe wɛ ní ma ɖó linlin mɔ̌kɔtɔn ɖé ó, ɖó mǐ kún mɔ ɖagbe ɖěbǔ nú we ɖo wǎn yí sín akpáxwé ó. Mǐ ka wá akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú mɛ nyí Verseau lɛ́ɛ ɖɔ jí ɖó nukɔn yi ná tín nú yě bɔ ɖagbe ná tín nú yě ɖo akpá énɛ́ ɔ́ xwé. Nǔ ɖokpó ɖé mi ná tunwun kpowun ɔ́ nyí ɖɔ jí akwɛ́zínzán wutuwutu wɛ ní bló dɛ̌dɛ̌ ná. È ma zán akwɛ́ bó wá regretter ó, bó ka ná ɖɔ nú we ɖɔ jí ɖó é ka nyí lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, nǔ ɖokpó ɖě a nǎ bló ɔ́, é wɛ nyí tamɛ linlin ɖagbe ɖó mɛɖé wú, pensée positive ɔ́ ní hú gǎn mɛ, énɛ́ ɔ́ ná zɔ́n bɔ nukɔn yi ná tín nú mɛ. Azɔ̌ towe sín akpáxwé ɔ́, ɖɔ jí ɖó ényí publicité wɛ a besoin bó ná bló, alǒ a nǎ bló communication wɛ, hwɛ ní bló, má ma é ná zɔ́n bɔ azɔ̌ towe a nǎ tunwun fɛ có mɛɖé kún ná tunwun xá we ó. Wěkwín a ka ná zán wɛ wěkwín 9gɔ́ ɔ́. Mi mɛ ka nyí hweví lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó mi ná tunwun ɖɔ akpá mitɔn xwé ɔ́, hwɛ mɛ e ɖó asú alǒ hwɛ mɛ e ɖó asi ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí a nǐ tunwun ɖɔ jí asú kpó asi kpó tɛ́ntin ɔ́ kɔndókpɔ́ ɖe, fífá ɖe bɔ awǎjijɛ ɖo asú kpó asi kpó tɛ́ntin. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alǒ hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú we ɖɔ jí xó jɔ xó ɖiɖɔ ní sukpɔ́ nú we. Énɛ́ ɔ́ ná zɔ́n bɔ mɛ e ná yí gbe nú we bó ná da we, alǒ mɛ e ná yí gbe bó ná nɔ kpɔ́ xá we, a nǎ nyí mimɔtɔ́. Bó ka ná ɖɔ ɖokpó mitɔn nyí Poisson lɛ́ɛ ɖɔ jí ɖó akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, planète e è ylɔ́ ɖɔ Mercure ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ɖo ɖiɖɔ jí ɖó ayi mɛtɔn ní ɖo te ɖo akpá lɛ́ɛ bǐ xwíxwé. Bó ka ná ɖɔ nú we ɖɔ jí ɖó a jǎ zán akwɛ́ ɖé ɔ́, hwɛ ní lin tamɛ ganjí hwɛ̌ có ɖe akwɛ́ mɔ̌kɔtɔn tɔ́n. Mǐ wá lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ nɔví mǐtɔn nyí Poisson lɛ́ɛ ɖɔ Jupiter kpó Soleil kpó ɔ́, Jupiter kpó hwevɔ́ kpó ɔ́, yě ɖo ɖiɖɔ jí yě ná hɛn mɛ ganjí bɔ è nǎ ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ. Mǐ wá azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we ɖɔ jí ɖó linlin towe lɛ́ɛ bǐ ɔ́, nǔ e a lɛ̌n bó já bló, bɔ é nyí sɔ wɛ a jǎ bló, azǎn tɔn gbe a jǎ bló, a nǎ kpé wú bó ná nyí biblótɔ́. Amɔ̌ è ma yi dɔ́ amlɔ ó, è nǐ cí te ɖó mɛɖé wú, é ná zɔ́n bɔ nukɔn yi ná tín nú mɛ. Wěkwín a ka ná zán, é wɛ nyí 49, a zán wěkwín 49 ɔ́ jɛ́n wɛ, bɔ a jǎ xo loterie bɔ wěkwín 49 ɔ́ ɖ'é mɛ ɔ́, un mɔ ɖɔ jí ɖó a nǎ lɛ́ kɔ kpó akwɛ́ ɖé kpó dandan jɛ́n wɛ. Dah Mehou Rabbi Tan, un dó gbe nú mi, bló Mawu gbɛɖótɔ́ fífá ní kɔn dó ɖokpó ɖokpó mǐtɔn lɛ́ɛ jí, é ná cɛ nú mi. Pour ne pas rater les prochains numéros, abonnez-vous à notre chaîne. N'oubliez pas d'activer la cloche de notification. À bientôt.